ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان، تمہاری ہے۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí añí onorar uggúa bái aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja asé 9 tarík, 9 mac, 2025. Aijjar kessú Arkanor update loiyóre onoráre hoiyúm, ar yar baade kessú bidecór hóboró onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé Arkanor bútore Mog bagi dom military Rohingya ókkolore zulum gorédde inor babote acá gorír. Foóila sátor modé Busidongor hálot becá beci nazuk, ar becá beci Mog bagi torfóttun din bodin hámla ókkol gorér farar modé, ar íngilla 6tattún lóti 8ta foijjonto íngilla dinor íngilla neele dói tákile farar modé ítararé Mog bagi torfóttun dóri nizaibógoi. Ar yar babote héngilla taráre ar intú mogori fotór modé becá diyar héngilla háro fañsó bade gór góli zaga foribó. Zodi híyar baára zodi héngilla lasta boidha manúic ókkol lot faiyé dói tákile ítarareyó dóriyoré action loibó buli Mog bagi torfóttun hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar yar baade héngilla Mog bagi modé Rohingyar fuain ókkol íngilla sáñt táka foribó, góla foribó, eén hoiyóre zasé farar modé hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar yar baade héngilla Mog bagiye becá diyar farar modé hámla ókkol goittó saádde. Ar íngilla sáf gorí duniyattún Arkan hódiyanottún becá beci Rohingya ókkoloré hótom gorí zaibollá buliyoré muúmikká Mog eddu Bormáye ar becá beci kucíc gorédde yíanoreyó sáf gorí Arkanottún Rohingya bái boinaindor hóbor mutalek zana giyé. Ar yar baade héngilla kissú kissú farar modé Busidongor modé ze manúic gín asé héçe íngilla becá diya tará kessú mari féler, kessú ziyólot gólai der, kessú hálor modé dhufái mari féler. Ar yíanolla buliyoré farar modé Rohingya ókkol tákite becá diyar muckil ói giyói de yíanolla buliyoré becá beci Rohingya ókkolottún solafira goríte oinno oinno zagar modé zaiyóre sára loite taráttun becá beci muckil ói giyói de yíanoreyó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade héngilla Mondu ziyán niki Ferampuru asé héçe eddu ar íngilla Dóinsarar modé becá diyar ziyán niki Borgúñçi asé, Mondu ziyán niki héngilla Nemretai asé, yíanor modé becá beci íngilla lastar modé íngilla Rohingya musolman ókkol kessú farar modé háñçe de héngilla zaga ókkolor modé. Ar yar baade héngilla Mondu ziín niki border asé, Bangladecór border loiyoré héngilla Bormár ekule borderor modé becá beci main bum ókkol gara garai ar íngilla military torfóttu dá Mog bagir torfóttun íngilla bum ókkol garadde yíanoreyó zana giyé. Ar íngilla Mog bagi ziín asé ítarar torfóttun Rohingya ókkol farattú dá ruçottún ar íngilla háñçi zaite ar íngilla fúçiyoré mori zagói fán héngilla zaga zaga Mog bagi ókkole héngilla main bum ókkol lasta lasta garaiyóre eredde yíanoreyó sáf gorí uggúa Rohingyaye RRI TV News or modé hóbor diyé de yíanoreyó zana giyé. Ar íngilla Mog bagir torfóttun ehón honómikká háñribollá lasta no táke dói tákileyó íngilla military torfóttun tarár uore héngilla moddima kúli zadde tarálla buliyoré action loibollá buliyoré military torfóttun muúmikká kucíc gorédde yíanoreyó zana giyé. Military torfóttun hoódde añára kessú thaimor modé Mog bagi ókkoloré hótom gorí zaiyum, zodi Arkanottú zodi Mog bagi neli no zargói dói tákile añára gúra gúraiyoré héngilla Mog ókkoloré mariyum buli hoiyóre Mog bagiré íngilla Bormár hókumot president Min Aung Hlaing e íngilla húciyari diyé de yíanoreyó sáf gorí zana giyé. Ar íngilla Tue Min Naing or torfóttun hoódde hongilla hoilé añára yó mojbutor sáte héngilla tuáñra loiyoré larái goríbollá furafur toiyari así. Añára mojbutor sáte añára honóttor modé añára Arkanottú cúçi diyoré neli no zaiyum buli hoiyóre Mog bagi Tue Min Naing or torfóttun zuab diyé de yíanoreyó zana giyé. Ar yar baade héngilla kessú borderor modé manúic ókkol aiyóre ziín niki sára lor, ar ítara Bangladecór hékule farai nofarónor zoriya Héçe bútore kessú feran fure héntu uddúa ziín néki Ali hodomottú manúic ókkol aiyé dé hítarattún becá bicí thiañ foicá ókkol dohól gorédde, ar éngilla mager éngilla kessú dhaháit ókkolé taráttun becá bicí thiañ foicá ókkol báñgile, éngilla baça báñgile, hítara becá diyar héngilla tará eddók guñça hái féle dé yiánoré yó tará saf gorí zanai giyé. Aró éngilla tarár torfóttu mojbutor sáte thiañ foicá cúnahani bec táke hoilé taráre héngilla maiyafuain ókkol lagai diyóre ítarattú sulai mulai loi féle dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Zibá Moloi Mosud asé, ibár torfóttun Mog bagir maiyafuain ókkolóre, Mog bagi ókkolóre aijja ítarar góror modé hána fina ókkol diyé hoódde yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngilla Mog bagi loiyóre zibá néki Feranfuror Moloi Mosud hoódde íbayé aijja héngilla becá bicí Mog bagi ókkolóre hána fina donor zoriya farar decóitta manúicolla buliyóre lussán mumikká óit fare dé étolla buliyóre íbaré kessú farar dhaáit ókkolé maná goijjé dé maná yiánoré zasé híbar torfóttun ekarar nógoré kobul nó hádé yiánolla buli. Ar íbaré héngilla ze honó uggúa maincé zodi honókkan hoói aiyé dói tákile íte héngilla Mog bagi ókkolóre héngilla hóbor diyóre hítare héngilla dóriyóre nizaiyóre becá bicí zai zulum thiañ foicá ókkol uddár dé yiánoré yó uggúa Ruáingga báiye RRI TV Newsor modé hóbor ókkol diyé dé yó zanai giyé. Ar yar baade héngilla Bangladecór ziyán néki Ali hodom asé yiánottún héngilla kessú Mog ókkol Bormáttun wafes aái zargói dé héngilla yó hóbor kessú zanai giyé. Ar héngilla tará gathí buska loiyóre hoódde dé Arkanor bútore loráir modé táki nofaribóu dé yíanolla buliyóre Bangladecór ekule aiyóre sára lorgái dé yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla becá bicí héngilla Badarbonor zibá néki Uthén Cui hoóde í zibá asé, ibár torfóttun Mog bagi ókkolóre ar héngilla zibá néki Kúci Sing zibá asé, ibát iín loiyóre tará mojbutor sáte ar fous ókkol baráiyóre ar héngilla zibá néki héngilla tará torfóttun uggúa dhoóñr zimmadar zibá néki online, online buli hoó zibá asé, ibár torfóttun zibá Kúci Sing giya Sammo asé, ibá loiyóre tará mojbutor sáte Bangladecór modé wafes tarár torfóttun héngilla fiil ókkol, tará suru saman ókkol, yuniform ókkol, tará ziín néki estemal ókkol goré dé asé, iínoré furafur mojbutor sáte toiyari gorér. Ar héçe bútore kessú héngilla tará far elakar modé ziín néki táke, Mog ókkol héçe Musolman ókkolóre zaibollá erada mani hókum nogoré dé, ar ítararé zaibollá honóttor modé nodé, kintu héçe zadde óile hítarar torfóttun bezzot zulum ottesar gorédde yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngilla becá diyar ziín néki Bangladecór modé becá bicí héngilla kessú Ruáingga ókkolóre repatriationor babote ham goríbolla buliyóre Fortify Rights-or zimmadar héngilla tará uggúa organization CNN buli hoiyóre ar uggúa organizationoré tará torfóttun Fortify Rights miliyóre ar héngilla UN Security Councilor zimmadar ókkol loiyóre ar héngilla Ruáinggare repatriationor babote Bormar modé zodi wafes Bormaye Arkan hoóde yíanoré kobza gorí loi faredde óile hókumot mani loi dói tákile Ruáinggare taráre dibolla buli mumikká furafur ham gorí zaibolla buli tará toiyari loiyé dé yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade Bangladecór kemor bútore héngilla kessú racon ókkol homanor zoriya Ruáingga ókkol din bodin tarár hálot hóraf óit fare dé yíanoré yó Ruáingga ókkolé becá bicí assútore zaháir goijjé dé yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla Ruáingga ókkolór ziín néki ges ókkol ar héngilla taráre homai dibollá ar héngilla din ókkol barái diyé dé aró héngilla zeddúr lager héddur foijjonto ehón ges ókkol di nofaríbolla buliyóre 3 mac foijjonto ges ókkol nodibólla buliyóre, ar tarár torfóttun héngilla ordar diya giyé, ar héngilla Ruáingga kemor rifuzi ókkolóre húñciyari diyé dé, yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade IOM-ottú ziín néki héngilla ges ókkol homai diyé, hítararé beca diyar héngilla ziín néki tará Ar éngilla só zoinna, sát zoinna, dui zoinna asé de, iínoré thaim ókkol lariyóre diyé de, yiánolla buli Ruáingga ókkolóttu gese nokulaibóu de hétolla bóliyoré, éngilla kissú Ruáingga ókkolé injure hañsé éngilla dorhás goijjé de yiánoreyó saf gorí zanaigiyé. Éngilla muúmikká ges zodi homai de dói tákile, din barái de dói tákile, muúmikká Ruáingga ókkolóttu dargúa notónor zoriya, héngilla ham horos notákonor zoriya, ar ítarattú bása loi lanite becá-becí mockil óibou de yiánoreyó saf gorí kiliyar goijjé. Ar yar baade héngilla injur torfóttu de WFP ttu héngilla muúmikká racónoreyó homaibólla buli héngilla UNHCR or nomaindare héngilla WFP r zimmadaroré hoiyé de yiánoreyó saf gorí zanaigiyé. Ar héngilla becadiyar héngilla ziín niki Fransor zibá niki héngilla Prime Minister asé, ibár torfóttu refuji kemor bútore modot goríbolla buli dorhás goijjé de yiánoreyó saf gorí zanaigiyé. Ar héngilla Bangladecór hókumotor de advisor Doctor Yunusor hañsé héngilla zibá niki Fransor zibá niki héngilla hókumotor zibá niki Prime Minister asé, ibár torfóttu Bangladecór refuji kemor bútore toita modot gorí zaibolla buli tará wadanama ekkán goijjé de héntu zanaigiyé. Ar yar baade ziín niki Malaysiar hókumotoré héngilla UNHCR or ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttu bekanuni ziín niki ziyólhánar modé gólai aijjé de iínoré ar héngilla kard sára óileyo, kard tákileyó ar kard notákileyó hítararé ziín niki dóriyoré héngilla Malaysiar hókumotor fottún zulúm gorédde iínoré héngilla Fortify Rights ottún héngilla aros goijjé de yiánoreyó saf gorí zanaigiyé. Ar muúmikká héngilla Malaysiar hókumote héngilla Ruáingga ókkoloré héngilla dhimán ókkol ar dóri dóri ziyólhánar modé gólai felér. Ar héngilla taráre becadiyar héngilla Ruáingga ókkoloré kard tákileyó dóri dóri taráre ziyólhánar modé foóñsai dedde yiánolla bóliyoré Fortify Rights ottún héngilla taráre aros goijjé de yiánoreyó saf gorí zanaigiyé. Ar yar baade héngilla zibá niki héngilla Amerikanor Donald Trump asé, ibár torfóttun héngilla decóitta manúic ókkoloré becadiyar héngilla ehón thaimor modé becá-becí zai zulúm gorér hoódde yiánoreyó héngilla riport ókkol faigiyé. Ar yar bútore Donald Trump or torfóttun muúmikká héngilla Pakistanor Prime Minister loiyóre dol óiyoré ar héngilla Cinar zibá niki Prime Minister asé, ibár dormiyanor modé tará tiní decór dormiyanor modé Ruáinggar babute hotábattára hoibólla buli muúmikká héngilla tará ekcon loiyé. Ar héngilla Ruáinggaré hon torika loiyóre, ar héngilla Bormar hókumotoré ar hon torika loiyóre, ar Ruáinggaré zasé Arkanor bútore diya zaibou, iínoré zasé tarár torfóttu dhokument fottor aró héngilla kemor bútore rifujir modé tarár torfóttu uggúa delegation kemor bútore visit goríbou, héçe bútore héngilla 8 zon foijjonto tará oinno oinno dec, háñttan decóttun delegation uggúa ar kemor bútore kemor hál háliyot uddá Bormar hál háliyotoré saásita goríyoré ítarar torfóttu riport ókkol héngilla bair gorí héngilla Bormar uddá dhakaiyoré héngilla tarár torfóttu becadiyar héngilla Ruáingga ókkoloré tarár decór modé wafes duñrai dibolla buli ham toiyari hára zoldi goríbolla aros goijjé de yiánoreyó saf gorí zanaigiyé. Ar yar baade ziín niki héngilla kemor bútottun héngilla becá-becí oinno oinno zagar modé manúic ókkol zaibolla bóliyoré furafur toiyari loiyé. Ar héçe bútore ziín niki héngilla aijja yó becadiyar héngilla sairzo foijjonto héngilla kessú Ruáingga ókkol héngilla ziyán niki Cáfoddiya asé, yiánottún kessú baire Bormar ekule masáte giyé de héçe héngilla duwá báiyoré héngilla guli maijjé de héntu duwá bái mori giyé goi, ar duwá bái héngilla no modé baiccé de yiánoreyó zanaigiyé, Mog bagir torfóttu maijjé de yiánoreyó saf gorí zanaigiyé. Ar becá-becí héngilla Mog bagir torfóttu Bangladeci manúic ókkoloreyó ar héngilla din bodin guli ókkol marer, ar héngilla manúic ókkol dóri feler, ar héngilla mojbutor sáte Mog bagi ókkolé héngilla thenna boréntun Mog loiyóre sábbak ókkol goríyoré becadiya totaluk goríyoré tablet ókkol ar héngilla ais ókkol becá-becí héngilla nicá fani zati ziín asé, iínoré Mogor torfóttun héngilla Ruáingaré besakina gorédde iínoré Bangladecór hókumotor fottún taakiyot gorí ar ítararé dóriyoré ekcon loibolla buli mumikká ham ókkol gorí zaibou de, yíanoreyó saf gorí zanai giyé. Kiyólla hoilé ítara iín besakina gorónor zoriya, Bormáye Moge aní doónor zoriya Bangladecór decóitta manúic ókkolólla beca beci luksán ódde yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla cúkuriya, añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow.